Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Iya, sekarang lu lagi jalanin bisnis apaan, Roh? Kayaknya sibuk banget. Sekarang gue lagi jalanin bisnis jual beli kodok, Po. Makanya gue sibuk keluar kota. Soalnya banyak pesanan dari orang-orang Cina, Po. Emang enak ya daging kodok? Kata orang sih daging kodok enak. Tapi masih enakan daging tak bertulang kan? Iya kan? Hehehe. Kalau itu mah jangan ditanya, Po. Semua wanita suka daging tak bertulang. Hehehe. Udah, Ing, jangan dipikirin. Dunia percintaan emang begitu. Kadang dicintai, kadang mencintai. Kadang menyakiti, kadang tersakiti. Kadang diselingkuhin, kadang diselingkuhin. Kadang-kadang, ya kadang, Ing. Kebanyakan kadang-kadang lu, Uk. Habis ya, bingung gue, Uk. Asal gue demen aja sama cewek, ada aja halangannya. Ambil aja hikmahnya, Ing. Hikmah yang mana yang gue ambil? Kagak ada hikmahnya, Uk. Hikmah tukang pecel kek, ambil no. Wah. Itu mah nikmah bukan hikmah. Nyalon telepon, Ing. Udah biarin, lagi pusing gua. Paling suruh beli token gua. Lagian ada babak gua di rumah lagi libur. Gimana mah, Toing? Ada nggak di rumah? Nggak tahu pak, dari tadi ibu telepon nggak diangkat-angkat. Aduh, gimana sih Toing? Padahal teman ayah udah jauh-jauh datang ke sini sama anaknya. Ya udah kalau gitu, ayah nemenin teman ayah ngobrol dulu. Kasihan dia udah jauh-jauh ke sini. Iya pak. Dah, kemana sih ya Toing? Silakan diminum Pak Mat. Iya pak, terima kasih. Ngomong-ngomong, anak Pak Ahmad ini udah lulus kuliah. Kebetulan masih kuliah kedokteran dia, lagi semester akhir. Dikit lagi juga deskripsi. Skripsi pak? Iya itu maksud bapak, Crispy. Berarti calon dokter dong. Wah, beruntung sekali kalau ada laki-laki yang bisa dapetin kamu. Bisa diimbus gratis, kakak. Oh iya, namanya siapa? Sela pak. Udah punya pacar belum? Kebetulan saya larang anak saya pacaran pak, sampai dia jadi dokter beneran. Emang ada dokter bohongan? Polisi gadungan aja banyak. Wekekeke. Tapi kalau ada laki-laki yang mendukung anak saya sampai jadi dokter, saya sih nggak ngelarang. Nggak harus polisi kan? Atau dokter juga? Siapapun dan apapun pekerjaannya, selagi dia sayang sama anak saya, nggak masalah. Ya kan, Sel? Iya, Pak. Ini baru saya suka. Nggak memandang status sosial. Yaudah, silakan minum. Pengen sih gue kawin lagi, tapi kan belum ada yang pas ukurannya. Ukuran apaan nih? Nggak usah diperjelas, lu juga udah tahu kan. Hehehe. Nyak, Toing kagak ada di rumah. Lah, terus kemana dia? Lah, ah udah, ngopi kali di rumah kauknya. Terus ngapa lu nggak nyamperin ke rumah kauk? Habis ah, Duer pengen beraknya. Ntar Duer berak di celana lagi. Kalau disuruh-suruh, kagak becus bener lu, Er, jadi anak. Gue ketuk jadi sepiteng lu. Udah ah, udah di ujung tanduknya. Anak lu seksi juga, Po, bibirnya. Gimana kalau gua sama anak lu aja, Po? Lah jangan, Roh. Masa ntar lu manggil mertua sama gua? Selucu itukah hidup ini? Ya, kagak ngapa-ngapa, Po. Namanya juga hidup. Kadang-kadang emang lucu. Udah lu sama Toing aja. Lu tungguin lu ya. Gua mau seret Toingnya ke sini. Ya udah, Po. Ingat, jangan macem-macem sama anak gua. Ntar lu berkaos lagi anak gua. Ya ilah, kagak, Po. Ya udah tungguin bentaran. Paling gua jilat dikit. Ya udah, Uk, gua balik dulu ya. Makasih, Uk, udah mau dengerin curhatan gua. Walaupun lu kagak ngasih solusi sama sekali. Wah. Intinya lu sabar, Ing. Orang sabar kan tanahnya lebar. Ing, Toing. Lah, Nyonya Duer ngapain itu kesini? Mau minta cipok kali sama lu, Ing. Wah. Lah lu, Ing, susah banget dicari. Emang ada apa, Cing? Lu mau barang bagus agak? Barang apaan, Cing? Lu kan gua mau antuk-antukin, Ing, sama temen gua. Buset, kayak ayam diantuk-antukin. Diem lu, ntar gua udah paksa lu. Ampun dah ampun. Udah, Ing, ke rumah gua cepetan. Temen gua udah nungguin ono dari tadi. Lah, kok gak bilang-bilang dulu sama saya, Cing? Gua mau surprise buat lu. Pasti kalau ngeliat keluar mata lu, Ing. Ih, lo apa ah? Emang spesifikasinya bagaimana, Cing? Kalau oke mah, ayo dia. Masih perawan, Ing. Bodinya kayak kuda Kolombia. Matanya indah kayak bola Liga Champion. Sampai lagi desahannya, beuh, mirip kayak Mas Bro, Ing. Saya mau itu. Dia mah kagak level sama lu, Uk. Masa dia mau sama kutu sapi? Udah ya, Ing, cepetan. Gue tungguin di rumah ya. Iya udah ya. Ayo ngikut tuh. Kali aja jodoh. Ayo dah. Buset dah, ini mah perawan rasa nenek-nenek, oh. Bodinya bukan kayak kuda Kolombia, Ing, tapi kayak gajah duduk. Wah. Matanya juga kagak ada indah-indahnya, serem iya. Gue yakin desainnya juga kayak kuda ini lagi ngorok. Wah. Terdiam kan lo ngeliat kecantikan temen gua. Barang bagus ini, Ing. Ini mah bukan barang bagus, tapi barang langka, Cing. Wah. Jangan asal ngomong lu. Kalau nggak tahu barang bagus, diem aja lu. Iya udah iya. Gimana, Ing? Mau nggak lu? Ya, saya lagi kagak boleh pacaran, Cing, sama dokter. Lah, apa hubungannya pacaran sama dokter? Emang pacaran sejenis penyakit apa? Untung banyak lu pokoknya, Ing, kalau mau temen gua. Iya nggak, Roh? Udah pasti dong. Bisnis punya, rumah mewah, mobil motor tinggal pilih. Pokoknya kalau sama saya tinggal tiduran doang dah, sampai dengkul koplok. Bukannya saya kagak mau, Cing. Tapi ngapa, Ing? Tapi itu, Cing. Itu ngapa? Anu, Cing. Itu anu. Udah jangan pakai lama. Kalau gua mah jadi lu, udah gua bawa ke hotel ini, Ing. Halo, iya. Apa? Ya udah, gua ke situ dah. Siapa Ing nelpon? Bininya Cimeng, Cing. Lah, emang apa? Cimeng nyebur ke sumur ono, kagak ada yang nolongin. Ya udah, saya nolongin Cimeng dulu dah. Ayo. Lah, bocah main pergi-pergi aja ya. Gimana, Roh, kira-kira? Mau nggak lu sama dia? Mau banget, Pak. Dari ukurannya sih besar kayaknya. Sebesar harapan saya. Lu ngeliat kan tadi, dia melongong lihat kecantikan lu. Dia emang malu-malu orangnya. Tapi ntar kalau udah kenal juga nyakar duluan dia. Ya udah, kalau gitu saya pulang dulu ya, Pak. Besok saya kesini lagi. Pasti besok dia mohon-mohon sama saya. Ya udah, hati-hati lu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Lah, lu pulang naik kapan? Naik ojol, Pak. Kali mau mobil. Dah, gara-gara Cimeng nyebur ke sumur, jadi bersambung dah acara nyomblangin gua.